hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Yardıma ihtiyacı olan yolcularımıza beklemeleri halinde kabin ekibimiz yardımcı olacaktır. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Herrensiz UEFA Euro 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası resmi sponsoru Türk Hava Yolları'nda gittiğiniz için teşekkür ederim. Ladies and gentlemen, and their children, please because time says that most of the devices is internal. This Japanese version assistant has come with requested to stay on board. Our cabin crew will pass you while you are leaving the aircraft. You may use electronic devices. Thank you for staying tuned. Professional member of Starland and the official sponsor of UEFA Euro 2016.